Illegal migrants Bangladesh orang tangi Robia lagi suka beri jawab bari Bangladesh orang Romo detention camp Nordi sini mantai sini tongtai rangsakha reimaya ke kemai thangdi thapla chawe komordi Nordi sini mantai sini tongtai rangsakha reimaya ke kemai thangdi take bengdi lamao nokha somsawi ferang ko gibo sengtai kirilia Lama himtini busu habibo lamtai korolia Kubui kothoma sui kelangna kakelamni theibai Sengno redi sini mantai sini tongtai rangsakha reimaya ke kemai thangdi take bengdi Lamao Hei botang bojeng le kabaya tong thai hano taise phiro bimanan bagai bongman tai saika kongmano taise tiprasang jaga tunan bagai obon bagai le ang oro soba khaitong na ebong bubagra anu o chobawo chini o chobawo bubagra sampurna support khaitongo ebong bubagra chuba uitongo botini or tongnan tongmani bubagra dillo kaisa urgent ko miang be koksalika ke bothangi ma paikha tobe bubagra blessing tongo ebong bini Cuba sutong mani bagino sengtini musuh kotor ma rally sing khana tangtongo ebong bo mia Facebook bo sairika or rally kuno party niya omo kaisa sini dofani illegal migrant issue obna tui sing ma bosalai nai ni